czego żeście się na pewno nie spodziewali. Tada! To ja. Siemano. Witajcie, czekajcie, ja sobie, czy jest dobry podgląd, wszystko ok? Sobie tylko tutaj zrobię takie coś. Pyk. Dobra. Siema. Ja jestem Niklaus. Jak wiadomo. Może mnie kojarzycie z internetu. Słuchajcie, będziemy odpakowywać sobie paczkę. Puśćcie sobie muzykę jakąś, dowolną, jakie muzyki lubicie. Ja wam dam chwilę na puszczenie sobie tej muzyki. Dobra, puściliście? O, ja nie wiem co tam lubicie, to puśćcie sobie co se chcecie. Mam paczuszkę, taką o. Będziemy ją otwierać. To jest Pixelbox, zaległy tak zwany. Nie miałem ostatnio czasu nawet. Zresztą, jak wy to oglądacie, to mnie pewnie nie ma. Pojechałem pewnie na urlop. A tego nie miałem nawet kiedy otworzyć, także tworzymy to teraz. Kurde, ej, miałem rację, to jest Pixelbox, patrzcie, i nawet nic nie zniszczony. Nówka sztuka, piękne pudełko. Takie, o, tutaj fajnie wszystko, tutaj Pixelbox, baba. Bliżej przyjdę. Mam nadzieję, że takie nowe metody unboxingów takie, żebyście widzieli też mój pysk podczas tego. Nie wiem, czy to takie fajne. Dobra, uwaga. Tak, tutaj to pokażę. O tak, może tak, o. O tak zrobimy. O. To się jakoś tak robi. Jakoś tak. Że to tak. O. Dobrze? Pika. Pika. Coś z pikaczem. Kurde. Wow. BioWorld Europe. Super, kurde. Koszuleczka licencjonowana z Pikachu. Ale to za moment. Czekajcie, bo koszulka jest najważniejsza. Co to jest? Znaczy, no, ja wiem co to jest. To jest kulka z... To jest kulka z gwiazdkami w środku. Dobra, magiczna kula. O! Hopek z Dragon Balla. Oryginalny jakiś Hopek z Dragon Balla. Ja Dragon Balla nigdy jakoś nie oglądałem tak super namiętnie, jak to się mówi, także trochę mogę nie ogarniać kuwety. Czekajcie. Co to? Ała! Się użyłem. Jak to się otwiera, żebym tego nie zepsuł? Czekajcie. Chwilę. O! Coś z tego będzie. O! Z tej mąki będzie chleb. Chyba nie z tej strony otwarłem, ale dobra, trudno. Kurde, pozaklejali Azjaci. Chyba, żeby nikt nie ukradł. No i jest hopek. Rzeczywiście. Z podstawką. Czekajcie, otworzymy to. Elevator music. Hopecek wygląda tak. Nie wiem, kojarzycie to z Dragon Balla? Napiszcie mi w komentarzu, oglądaliście Dragon Balla? Niklaus nie oglądał, no i teraz nie wie za bardzo co to jest. Dobra. Fuzekle. Fuzekle w Pokebole. Takie, proszę państwa. Nie będzie Gary Kaczemol. Teraz Pokebole będą mogły łapać moje stopy. Spoko. Fuzekle zawsze na propsie. Iluzjoniści. Pierwsze starcie. Ale co to takiego jest, kurde bele? Czekajcie. To jest koperta taka ładna. Widzicie? Czarna. Co to jest? Nie chcę tego zniszczyć. Tego chciałem, to tak pewnie zniszczę.
Może nawet nie jakoś bardzo. www.iluzjoniści.com. Jesteśmy na Facebooku. Taka kartka. Coś takiego. I takie. I teraz o co chodzi? Zaproszenie dostałem? Tak? Show dnia o godzinie miejsc. Bilet dla jednej osoby. To jest bilet na jakiś show? Czekajcie, ale o co chodzi dokładnie? Tutaj mam kartkę. Aha. Okej. Czytam wam. Czytasz ten list, ponieważ należysz do ekskluzywnego grona subskrybentów Pixelbox. Tym samym, jako jeden z niewielu osób w Polsce, już teraz trzymasz w ręku zaproszenie na wyjątkowy show Iluzjoniści Pierwsze Starcie. To nie wszystko. Chcemy premiować także twoich najbliższych, więc dajemy im coś ekstra. Masz... Nie, tego wam nie przeczytam. Kod. 10% rabatu przy zakupie dowolnego biletu. Magiczne hasło to... Nie powiem wam jakie jest. Magia będzie działać tylko do 29 października 2016 roku, czyli do dnia premiery. Jak uzyskać rabat? No okej. Premierowa gala iluzjonistów. Czyli dostałem kurde zaproszenie na galę jakąś. Patroni medialni Pixelbox, Fakt.pl, SK, Sztryr. No dobra, zostałem zaproszony na galę iluzjonistów. Także żebym tylko miał czas, tam mógł być. A jak nie, to rozdam wam to. Coś jeszcze? Moje ulubione dolarki styropianowe. Dobra, koszulka. Clue tak zwane. A, tu się otwiera. Nie muszę drzeć. Patrzcie. O! Fajna dykta. Można efekty burzy tym robić. Patrzcie, taka koszulka. Z Pikachu. Pika! Pika, pika! Pika, py. Zajebista. Mój rozmiar MK. Mój. Patrzcie. Gary Catchem All. Wszystko oryginalne. Plus 18, nie wiedzieć czemu. Dla dorosłych. Fajna, biała, ładna. Pika! To w tej koszulce będę teraz łapał Pokemony. I moi drodzy... To jest najciekawsze. Czekajcie, ja muszę doczytać co to jest. Licencjonowana smocza kula. No dobra, no to jest smocza kula. Mam nadzieję, że mi z tego smoki nie wyjdą. Dobra, przestańmy błaznować. Tyle, moi drodzy. Wrześniowy... Wrześniowy? Tak, mamy wrzesień. Wrześniowy Pixelbox to był. Ja wam dziękuję za uwagę. Pod spodem macie linka, jakbyście sobie chcieli takiego Pixelboxa, znaczy takiego to już niekoniecznie, zamówić. No i ja spadam. Zostawcie łapkie w górę. Zapraszam was na G2A, na Facebooka, na wszystkie te fajne rzeczy. No i ja teraz kliknę i wyłączę.